Hambai ini buku Payel bo tuyo bakti sana hari bo ini nono sakiri nono yasakha kai to nung ala bago sawa khorsa subon kha phiro gei kai kangke sorgoni sware bo tong thogja bakne ini aba kena sung mwthangnaisa jo to ora sakki tonai sung tong thoglaija ini aba kena bini langma jesuk hamya sitra saya sugya sorjan sotra amjama belokma phaipana kai to abor bebak no oba kam khlaimani fan no bono ruti te aba kena nini phola nung bono molbrum naikolo tijul khaniwo no subai te aba kena bonong nukho tong thaniwo ma pha takhu bukho jeki masa jo to bai tong thaniwo bonono kaham sakiri man no subai te bini bisiti nini wana ma hija samo nini grow bono prososa khlaijana tikene bono belak tabuk afa kai to ne hamjakma subraiyungni sini khairakma phola kathani subasu molbrum jong jo to pojak khlaina saka tong